Bali dahat wibuh antuk kesenianipun. Nanging kawéntenan kesenian tradisi kajantenang sayan katilarin. Silih tunggilipun sesolahan kecak. Sangkaning punika pemerintah raris makarya cak inovatif sané prasida ngedautin manah para yowana. Sesolahan kecak utawi sesolahan cak karipta daweg warsa 1930 olih seniman Wayan Limbak, kasarengin silih tunggil pelukis saking panegara Jerman, Walter Spies. Sesolahan puniki ngranjing pinaka sesolahan sakral santukan wénten paiketanipun sareng sesolahan Sang Hyang. Kecak kasolahang anak lanang sané akéhipun kantos panyatusan diri. Ring sesolahan puniki ketahipun ngambil wiracarita Ramayana, rikalaning Déwi Sinta kapandung olih Rahwana. Saking warsa 1970, sesolahan kecak sayan nglimbak. Pemerintah Bali raris ngunggahang kesenian puniki pinaka ikon kesenian Bali. Ngawit punika sesolahan kecak dados kesenian hiburan sané sering kapisuguhang ring wisatawan. Nanging sayan sué kesenian puniki sayan rered. Sekaa cak taler ngreredang mawinan kosahang prasida ical. Antuk punika pemerintah Bali malarapan antuk Dinas Kebudayaan mautsaha makarya cak inovatif. Cak inovatif nénten lempas ring pakem cak tradisi, sané kasolahang ring pamargin Bali Nawanatya. Antuk nyarengang SMA SMK, sesolahan kecak kaaptiang sayan kasenengin para yowana. Cak tradisi itu sudah semakin berkurang. Tentu ini kita perlu mengambil format baru untuk lebih menarik anak-anak muda untuk kembali menyandang cak. Karena itulah kita membuat parade cak inovatif atau tetap nanti cak tradisi itu akan masih tetap kelihatan di dalam kekilitan cak itu. Apakah dia cak besik, cak tiga, cak telu, cak lima, cak oncel, kan gitu. Nah, tetapi nanti yang menjadi inovatif itu adalah kreativitas mereka. Tiosan ring sesolahan kecak, Dinas Kebudayaan taler nglaksanayang rekonstruksi kesenian klasik Bali, mangda setata raja kantos ring kapungkur wekas. Dharma.